Чалахай иптеннеңер, аарлығ кӧрігҷілер. Пӱӱн «Чирім ӱні» программаның аалҷызы полча Хакас Республиканың ӱгредіг паза наука министрінің орынҷызы Алла Михайловна Идемешева. Паза ол ідӧк сыныхтағ ӱгредігдегі законнар хайди чуртасха кирілчеткен сыныхтапчатхан пӧліктің пастығы полча. Изеннер, Алла Михайловна. Изеннер, кӧрігҷілер. Сірер пістің пастағызына студияда аалҷы полчазар, мындағ улуғ тоғысха киліп. Аннаңар мин сағынчам, пістің кӧрігҷілерге хынығ полар піліп аларға, хайдағзар, хайди пу тоғысха килгезер. Мин Ағбандағы ӱгретчі институтты тоозып, Чоғархы аалзар ӱгретчі поларға тоғынып парғам. Пасха тіллер ӱгретчізі полғам. Анаң андар Асхыс комсомол комитетінзер хыртханнар тоғынғам, секретарь полып, олғаннарбаң, школадағы ӱгренчеткен комсомолдардаң айғасхам. А 95 чылдаң сығара 2007 чылға читіре Асхыс аймағының администрациязында тоғынғам. Андара чииттердең айғасхам. Ӱгредіг пӧлігінде ідӧк тоғынғам. Паза 2007 чылдаң сығара Ағбанда ӱгредіг министерствозында тоғын парчам. Тоғынарға килгем пу пӧліксер, сыныхтаҷаң пӧліксер. Амды тізең, августтаң сығара пу пӧлікті устап пастап парчам. Паза ідӧк министр орынҷызы полчазар. Я, министр орынҷызы полып тоғынчам. Пу тоғыста сыныхтаҷаң пӧліктің пастығы, ол министрдің орынҷызы поларға кирек. Мынаңар иди тоғын парчам. Ам сағынчам, пістің кӧрігҷілерге хынығ полар піліп аларға, олох министерствода ноо ниме сыныхтапчазар сірер? Пістің министерство пирче лицензия. Лицензия ол хайдағ документ? Полған на ӱгредіг заведение, олған сады ползын, школа ползын, техникум, анаң аймах пасха даа ӱгренҷі заведениелер тоғызын апарар алнында лицензия алчалар. Ол лицензияны министерство пирче, пістің пӧлиибіс, я. Анаң андар школалар, пілчезер, я, аттестаттар пирчелер. Техникумнар дипломнар пирчелер, ӱгренҷілері тоосса. Ол документтер пирер алнында хазна аккредитациязын иртерге кирек. Хазна аккредитация чох ӱгредіг заведениелер андағ документтерді пирерге чарадылбинча закон хоостыра, я. Аннаңар хазна аккредитациязын пістің министерствода, ну, сыныхтаҷаң пӧлік тоғыста апарча. Анаң пасха хайдағ сыныхтағ тоғыс апарча пістің пӧлік, иди тирге кирек. Россияҷа прай пір ӱгренҷі стандарттар. Полған школа, алай полған сады, анаң паза техникум, ну, ӧӧн ол ӱгредіг заведениелер, я. Тоғыс апарчалар ол стандарттар хоостыра. А хайди чуртаста полған школаҷах, я, ай, пасха нимес, хайди кічіг аалда, алай улуғ городта, я, тоғын парчалар. Олар пір син піліс пирерге киректер олғаннарға. Піс кӧрчебіс, сыныхтапчабыс, уроктарда одырчабыс, пічіктерін сыныхтапчабыс, олғаннарның ӱгренҷі, хайди тирге, оценкаларын кӧріп, я, анаң андар экзаменнерді хайди тудып, аймах пасха ӱгредіг заведениелерзер хайди кірчелер олғаннар школа соонаң. Аны кӧріп, сыныхтап тоғыс апарчабыс. Ол сыныхтағ тоғыста полған школа пір хати 3 чылда иртірчебіс. Лицензия ал полбаан учебное заведение, ол тоғынмасха кирек. Но андағ пістің заведение чоғыл. Ӧӧнінде школалар, олған садтары, техникумнар прайзы Хакасияда, прайзылары лицензия парлар. школалар, техникумнар аккредитация хазна прай ирт пиргеннер. Ну, сидіністер полғаннар, че вот амғы тусха олар прай закон толдырчалар, и тоғыс апарчалар, наңар анда андағ, хайди тирге, проблема чоғыл. А ноо ниме сыныхтапчазар сірер, хайдағ турада олар, хайдағ ӱгретчілер, алай ноо ниме? Ну, лицензияның ара чоохтаза, піс кӧрчебіс, хайди тирге, ӱгретчең кабинеттер прай читіре поларға кирек. Ӱгретчілер прай поларға кирек, штатный расписаниеде, я. Ӱгретчілердің дипломнары прай килістіре поларға кирек. Учебниктер поларға кирек. Анаң тізең, ол ӱгренҷі орыннары, я, пожарный безопасность хоостыра пічіктер, чарыдығлар поларға кирек, санитарный идӧк заключениелері поларға кирек. Вот ол прай, хайди тіпчебіс, лицензионный требованиелері килістіре полза, анаң лицензия алчалар. А хазна государствозын иртірер ӱчӱн мында кӧрчебіс качество, хайди олғаннарны ӱгретчелер. Пістің амғы туста прай, хайди тирге, условиялар прай тимде, я. Аннаңар пасха нимес, кічіг аалда ба, алай улуғ школада ба, олғаннарны прайзы, прай школада тимнирге киректер чахсы. Хайди сыныхтағ парча. Наа кічіг класстарда прай Россияҷа пір заданиеліг, хайди тіпчебіс, всероссийский проверочный тоғыстар иртірілче. Аннаң кӧрчебіс, хайдағ школаларда олғаннар прай заданиелерін, я, пӱккеннер, а хайдағ сидікке тоғасчалар олғаннар. Аның хоостыра ӱгретчілернең, я, алай тоғыс апарарға кирек. Ол тоғыста тоже идӧк апарчабыс. А хайдағ тоғыс ол? Кӧрчебіс, хайдағ ӧӧнінде образованиезі, ӱгретчілерді кӧрчебіс, хайдағ синніг пілістіглер. Пілістері читпинчетсе, пістің аймах пасха курстар пар, я, андар ызарға сӧлепчебіс оларға. Хайди тимненчелер уроктарға. Анзын тоже сыныхтапчабыс. Сизінчебіс, хайда, хайдағ тоғыс ӱгретчіге уламох апарарға кирек. Закон хоостыра чахсы ӱгретпинчеткен школаларның аккредитациязын нандыра тартып аларға пістің, хайди тирге, оңдай пар. Оңдайыбыс пар. Школаларда хайди азыранча олғаннар. Азыранарға тадылығ поларға кирек, я. Іҷе-пабазының ахчазына азыранчалар олғаннар, а школаның, хайди тирге, пӧгіні чахсы азырирға, ну, тадылығ азырирға. Пістің Хакасияда ӱгредіг системазы пӧзік синде, Россияның синінде сравнивать полза, я, піс чахсы орында турчабыс. Кӧзідімге, халғанҷы туста олаңай предпринимательлер олған садтарын асхтылар. Ол хайдағ-да кізілер чуртапчатхан туралар алтында, я, пастағы хадылында. Оларны уламох хатығ сыныхтапча поларзар. Олар пос идінҷек кізілер идӧк лицензия алчалар. Лицензия алчалар хаҷан ӱгретчілерді чалапчалар. Пос идінҷек кізі позы ла ӱгредіг тоғыс апарза, лицензия кирек чоғыл. А вот кічіг садтарда олған садын асчатханнар идӧк лицензия алчалар, оларны идӧк сыныхтапчабыс, палаларға анда истіг ползын, я, палаларбаң анда айғассыннар тіп, мин чоохтаам, кічіг палаларға стандарттар идӧк пар, и прайзы аны пір син толдырарға киректер. Аалларда палаларды школа ырахтар чӧрчеткеннең хоостыра кӧп хомзыныстар полғаннар, ам даа пар поларлар. Піди кӧрген, транспорт саринаң прай ниме чахсы, килістіре, автобустар прайзының пар. Че нинҷе километр олар тартарға киректер? Хайда, нинҷе километрдең ырах полбазын ол школа? Чоох парча ол Куйбышевтер тарт чӧрчеткен. Анда іҷе-пабалар сурығ кӧдіргеннер, чол хомай, ырах тартчалар тіп. Сынап таа, министерство саринаң автобустар прай даа школаларға пиріл пирген. Анзы аймахтарның пӧгіні. Че піс пілчебіс, полызарға кирек. Санитарный нормалардаң хоостыра 15 километрға тартчалар олғаннарны пір аалдаң пасха аалзар. Мында ол тоғысты апарарға киректір, мин тіпчем, аймахтарның устағ пастағлары. Че піс ол тоғыс, ол хайди толдырылча, аны ідӧк кӧрчебіс, олған тӧреміл тартпаза, ол уроктарны иртірер, я, пілістеріне хомай саринаң полар. Ниме, чоллардаң, пілчем, чоллардаң хомай чоллар парлар. Сірер аны ол сурығда пӧк полбассар. Аны піс пӧкпинчебіс, пӧк полбаспыс, че аалдаң аалға тартчатхан олғаннардаңар школаны піс хайди сизіндірчебіс. Ол олғаннар иртен иртӧк килзе, олар даа азырап кӧрзіннер тіп, я. Анаң тізең уроктары тоозыл парза, автобус ахтанча, аймах пасха кружоктарға тартсыннар тіп. Ол олғаннар пос оңдайынға пас чӧр, хайди тирге, ниме итпин полбазыннар. Ибдең килгеннең сығара, иблеріне иирде читкенче, ӱгретчілер оларды кӧрерге киректер, айғазарға киректер, уроктардаң пасха. Вот, аны тоже сизіндірчебіс удаа. А пірее анда-мында пірее читпестер, сайбағлар полза, кем ӧӧнінде сірерге айланча, ӱгретчілер постары алай паба-іҷелер, паза хайдағ сурығлар хоостыра? Андағ-мындағ сайбағ полза, айланчалар, хайди. Ӱгредіг школаларның пастыхтары, я, директорлары айланчалар сурыныстаң, хайди пӧгерге. Піс полысчабыс, кӧрчебіс, че хаҷан іҷе-пабазы айланза, піс пілчебіс, ол сурығды школада пӧкпееннер, аннаңар іҷе-пабазы пісер айланчалар. Министерствозар айланчатхан хоптар, я, или полча, хаҷан школа читіре тоғынминчатса. Сірер сағам андох ол сурығны пӧгерге полысчазар? Кӧп полысчабыс, кӧп сурығ, хайди тирге, олох орында пӧгілҷең оңдай пар. Полған даа кізіге пос, хайди тирге, оңдай табарға кирек. Чӧптирге кирек, чоохтазарға, іҷе-пабаны школазар тартарға, олар идӧк ползарлар, а хайда чарханчалар, анда уже, хайди тирге, харыстабыс полча. Чуртас андағ ох. Кӧзідімге, хакас тілі. Пістің полған на хынған пала аны ӱгренерге кирек. Школада андағ ӱгредіг чох полза, школа устағҷылары андағ оңдай таап пирерге киректер. Хайди ол сурығ пӧгілче Ағбанда? Арса ол хынминче парарға ол 22, 24 школазар, хайда хакас тілі алғым апарылча. А ол пу 14 школа-лицейде, кӧзідімге алза, ӱгренерге сағынча ідӧк хакас тілін. Прай школаларда чоғыл пит хакас тілі ӱгретчілері. Ну, хакас тілі ӱгретчілері прай школада чоғыл. Че ол хыртып оңдай пар. Ӱгретчі ол ла школада, хайди тирге, орын, тоғынҷаң орны поларға андағ штаты чох таа полза. Штат полған школада штаты хакас тілі ӱгретчізі поларға андағ кирек чоғыл. Кирек чоғыл. Неделяда кӧп час полбинча, 1 час, я, полар хакас тіліне или 2-3 час. Анзы іҷе-пабазының, іҷе-пабаларыбыстың, хайди тирге, сағызы поларға кирек. Ну, алзабыс, я, вот лицей тіпчезер, гимназияда. Анҷа классха табылза, іҷе-паба, хайзылары палаларын хакас тілі ӱгредерге сағынчалар. Олар айланарлар директорзар, директор кӧрче, я, пір класс табылча, и вот олар даа ӱгредіг предмет хакас тілі кирерге чарир. Анҷа класс табылбинчатса, уроктың пасха, піс тіпчебіс, внеурочный тоғыс. Ол внеурочный тоғыс факультатив, че, я, андағ-мындағ аймах пасха курстар хоостыра ідӧк хакас тілі ӱгредерге чарир. Ол сурығ полған на школада пӧгілҷең оңдайлар пар. Іҷе-пабаларға поларға кирек, хайди тирге, туртухпин, ол сурығларны турғызарға киректер. Ӱгренчеткен олғаннарның іҷе-пабалары. Ағбанда кӧп пала сағынча, іҷе-пабалары палаларын киріп аларға пістің хакас гимназияға. Анда ам оңдай пар, хакас тілі ӱгренмеен паланы аларға хынминчалар. Ну, андағ олғаннар ол факультатив, кружоктар санға алча ба? Санға албинча, хакас гимназияны алзабыс, ол хакас тілі ӱгредіг предмет. А ӱгредіг предмет, учебник пар, вот учебник федеральный санға киріл пирген, программазы стандарт хоостыра. Ол олған, полған на олған, пасха нимес, орыс па, хакас па, пасха национальностьтығ олған. Классха кірзе, ол программа хоостыра ӱгренерге кирек. Ол программаны прай ӱгренерге, ӱгрен полза, ӱгренер, а пасхазы нимес, пасха нимес, пастағы класстарда хакас тілі ӱгретпеен дее полза, че пис классха килзе, гимназия же пістің пис класстаң сығара олғаннар алча. Ол программа хоостыра ӱгренерге кирек. Аннаңар даа. Аннаңар тирге кирек, гимназия хынминча нимес, а олған пис классха килзе, ӱгрен полар ба ол программаны? Иди сурығ турча, я? Иди сурығ турча, я. Пілдістіг. Піди амғы иң ізіг тустар парчалар школа тоосчатханнарға. Пірге экзаменнер тутчалар. Хайдағ айланыстар полған ма сірерзер? Хайди пу чӧрім парча? Пӱӱн пістің олғаннар, 11 класс тоосчатхан, школа тоосчатхан олғаннар химия предметін, история предметін тутчалар. Ирт парған мындағ предметтер: география, информатика, математика ирт парған. Амды математиканы пілче поларзар, я, ортымах уровень, анаң паза профильный уровень. Амғы туста тоғыс класс тоосчатхан олғаннар, 11 класс тоосчатхан олғаннар экзаменнер тутчалар. Ол экзаменнердің заданиелары, я, прай пір, прай Россия, ханҷа Россияда школа пар, прайзы пір тиң задание пӧкчелер. Амды тізең ирт парған географияны тутыбысханнар олғаннар, информатиканы, математиканы, математика профильный, математика базовый. Пӱӱн химия и история. Піс олғаннарда сизіндірчебіс андағ-мындағ, хайди тирге, но оңдай пар, хайди тударға, ниме чарир классар кирерге, я, ниме чарабас, вот телефоннар чарабас, шпаргалкалар чарабас аларға. Аудиториядағы организаторлар кӧр салза, чарабас андағ чарадыл полчатхан олғаннар алғаны. Экзаменнең дее сығарыбызарлар. Андағ парлар пістің. Пірее-пірее пол парча. Аннаңар піс сизіндірчебіс олғаннарны, іҷе-пабаларны, ол порядокты прай толдырарға. Олғаннар школада 11 чыл ӱгренгеннер, олар прай ниме пілчелер, заданиелер ортымах синде. Аннаңар иптіг, туртухпин, хорыхпин, иптіг тударға прайзын сизіндірчебіс. Кӧрчебіс, ол пір син экзамен уже где-то 17 чылға чит парды, я. Прайзы ӱгрен парған, ӱгретчілер пілчелер, хайдағ заданиелер полар, олғаннар даа чахсы тимнепчелер. Хакасияда аттестат чох пір-ікі ле олған, ну, чыл сай, я, сыхча. Аннаңар мында хорыхчаң ниме чоғыл. Уламох олғаннарға истіг пір хати экзамен тудып, я, анаң тізең пічіктерін олар прай 15 специальностьха сыхчалар, хайдағ городсар андар хынчалар, постары парбинчалар, сағын киліңер, піс хайди, я, школада алты экзамен тутхабыс, анаң ол городсар хайдаралдыр ӱгренерге парып, анда экзамен тутчабыс, а пір ле чирде, а тут полбазабыс, ибзер айланарға кирек. А мында олған уже позы кӧрче, талдапча, хайдар кіріп алған, хайдағ хынча, андар алдыра парарға. Че пірдее чирде кіріп полбаза, пістің техникумнар пар. Анда хайдағ-хайдар чахсы специальностьтарға ӱгретчелер. Материально-техническая база, оңдайларыбыс, я, прай уғаа пӧзік. Аннаңар техникум тоос полза, ол пір чыл, 10 ай ӱгреніп. Анаң хайдар хынча, андар алдыра кірер, ну, мин тіпчем, пӧзік ӱгредіг заведениезер. Анда техникум соонаң экзамен ол вузта тутчалар. ЕГЭ хоостыра нимес, а вот істіндегі экзамен тутчалар. Аннаңар олғаннарның оңдай кӧп, просто сағынып, иптеп, хорыхпасха кирек. Пастағы чылларда чочыныстығ полған, амды прайзы кӧнік парды. Кӧнік парған, я. Ӱгретчілер дее, іҷе-пабалар даа. Мин сағынчам, пістің школадағы, пістің школаларда тоосчатхан олғаннар кӧнік парғаннар. Аннаңар, ниме, прайзына пір тиң, хайди тирге, возможность. Оңдай пиріл парған. А паза хайдағ ӧӧн сағыссыратчатхан сурығ пар ба сірернің ӱгредіг киреенде Хакасияның? Ӧӧн сағыс, пістің олғаннарға школаларда, алай ба олған садында чахсы ползын, пілістер пӧзік пирзіннер пістің школалар. Андағ ӧӧн сағызыбыс ол тоғысха пістің, хайди тирге, ол тоғыста піс апарчабыс. Алла Михайловна, піс сірернең хайди даа амды тоғазарбыстар, пӧгінче піс сірернең кӧні эфирге сығып, амды іҷе-пабаларның сурығларын нандырып пирерге. Аннаңар улуғ алғыс сірерге. Пеер пісер киліп, піди прай чарыда постарыңарның тоғызынаңар чоохтап пирген ӱчӱн. Алғыс сірерге. Мин ідӧк алғыстапчам мині хығырғаның ӱчӱн. Хығырыңар. Кил турызар. Аарлығ кӧрігҷілер, мының пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар, паза тоғасханҷа.